Oh iya, Nyak. Ngapa? Tadi Bang Paki bilang katanya kita mau diajak makan di luar, makanya disuruh siap-siap dah. Lah, emang lu gablek duit apa pakai ngajak Nya makan keluar? Lah, oh iya, dia lagi dapat rezeki kali. Alhamdulillah dah kalau dapet rezeki mak. Nah tuh, lu mau ngajak makan keluar Nya, kata Rizka. Iya, emang saya lagi ada, alhamdulillah lagi ada rezeki, ada obyekan, ada niatan mau ngajaknya sama Baba juga ntar makan di luar. Alhamdulillah, Nya mah girang banget dengernya. Namanya lu dapet rezeki pengen nyenengin orang tua. Pokoknya ntar rezeki lu banyak, berkah dah, makin lancar kalau Amin. Nyenengin orang tua. Amin. Oh iya, saya mau nelpon Baba juga nih, biar cepet dah. Iya dah, lu telepon dah. Halo, assalamualaikum. Baba di mana? Buru. Ya, iya, ayo saya tungguin cepetan ah. Orang pada mau berangkat udah rapi ini. Ya. Ya udah ya. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, udah rapi nih. Mau berangkat mana ini kita, Tong? Nah, mau ngajak makan di luar ini. Ah, nggak bilang-bilang kalau gitu kan gua pakai jas. Pakai sarung BHS yang cakepan. Baba mau murid apa? Biar rapi, Tong. Udah, ya, ya, ya. Jalan sekarang, jalan. Nah, iya, yuk, yuk. Gue cepet. Nah, udah, yuk. Nih, makan, makan, makan di luar nih. Ini mah namanya makan di latar, Tong. Lah, katanya mau makan di restoran kali. Tahu-tahu di latar. Dia memang lagunya sebakul.